Ni ku AMTV Malawi nazi nkhani makamaka pa mademo amene akuchitika ku Lilongwe. Mneneri wa chipani cha MCP a Jessie Kabwila Wati Zipani Zotsutsa Zipeleke Umboni kuti chipani chawo nchomwe chatuma Anyamata Azikwanje kuti aziopseza anthu akuchita zionetsero ku Lilongwe. Yemwe akuyankhulira zipanizi Shadrack na Malomba akuganiza kuti MCP ndi yomwe yatuma anyamatawa kuti akasokoneze mademo amene akuchitika ku Lilongwe. Awa ndi comments amene akuvumba pa tsamba la mchezo la Times 360 Malawi, ndipo anthu akuyankhula motere motha kudekha kuwerenga bwinobwino maganizo komanso nanonso motha kuyikapo maganizo anu pa nkhani ya mademo amene achitika ku Lilongwe. Mademowa amapanga chifukwa chakuti akufuna achose mtsogoleri wa meke chifukwa akunena kuti ndi m'bale wawo wa malemu John Tembo. Choncho iwo akufuna mtsogoleriyu achoke ku meke chifukwa akuti adzakondera pa nkhani ya zisankho za chaka chamawa. Taonani makoments amenewa, kodi ino maganizo anu alipotani pa nkhani ya mademoyi makamaka mene muonera mzithunzimo anthu wena anyamula zikwanje? Kodi akufuna kusokoneza? Kodi mademo si ufulu wa munthu aliyese kupanga mademo ngakhale pasakufunika kukhala zosokoneza zilizonse? Maganizo anu ndi otani?